Восемь тактов мы двигаемся по кругу. И раз. Ой, я не так начала. «Чебеляй» студиын выль эктӥсь, йӧскалык политикая элькун министерствоысь ёзэтэн кивалтӥсь Юлия Шахтина. Но Юлия «Чебеляйёс» пӧлын одӥг нуналлы гинэ, со мастер-классэ пыриське, уйпал удмуртъёслэсь эктонъёссэс дышетэ. Мон вообще жади таос, вообще словно это, закалённый. Вот тазьы луиз. Мне так хочется, чтобы люди танцевали, чтобы люди видели красоту удмуртского танца, чтобы люди гордились тем, что они удмурты, и что это мы такие, и что это у нас такие танцы. Мне бы очень хотелось, чтобы люди знали, как танцевать. Татарстанысь Бавлы ёросысь удмуртъёслэн урам эктонзы. «Эктом али» телеадӟытонын тямыс мылкыд карисьёс тямыс пӧртэм удмурт эктонъёслы дышетскозы. Палэнын улӥсь удмуртъёслэн эктонъёссылы дышетоз мукетыз студия — «Эктон корка». Если адямилэн ке ӧвӧл, уг вала со ритмез, музыкалэсь ритмзэ, то секыт луоз солы дышетскыны. Ну, хотя со ваньмыз луэ сое дышетыны. Если трос ке, упорно ке ужад ке, то ваньмыз пӧрмоз. «Эктон корка» студилэн мастер-классаз пыриське Удмурт йӧскалык театрысь артист Константин Исаков. «Эктом али» телеадӟытон — со удмурт эктонъёсъя мастер-классъёс, эктонъёслэн историзы, пуштроссы но пӧртэмлыксы. Та ӵектос пыр мылкыд карисьёс дышетскыны быгатозы удмурт эктонъёслы. Эктон — со математика, со геометрия, со алгебра, со валамон ини, лул-сюлэмтэк, мылкыд понытэк, сюлэмзэ кенжытытэк сое лэсьтыны уг луы. Удмурт эктонэз удмурт адями гинэ удмурт луэмзэ валаса быгатэ чебер эктыны. Соин ик калык эктонлэн геометриез сяна луыны кулэ на философиез. Кинъёс мукет геройёс но кыӵе эктонъёс, ӝоген тодмо луоз. Ӝоггес, ӝоггес. Может, тырмоз ини? Тырмоз ни, очень прошу, дугды. Тырмоз ке, тырмоз, нош «Эктом али» ӵектосэз учкыны луоз вуоно толэзе ини «Удмуртия» телеканалысь. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Иворъёс».